นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิอิโตปรังสักกะจังธัมโมโสตโพติก่อนน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนั่งสมาธิฟังก็ได้นะหรือพวกเราถนัดพนมมือฟังก็ได้ตามที่เราเคยปฏิบัติของเราเมื่อเช้าวันนี้ก็ได้พูดถึงการหลักการปฏิบัติเรื่องของการภาวนาโดยตรงก็อาจจะลึกซึ้งไปสักหน่อยก็ได้แต่ก็เป็นแนวทางที่ให้เรารู้ไว้ถึงแนวทางปฏิบัตินั่นเองแต่ต้องเข้าใจว่าในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีความคิดที่วุ่นวายสับสนฟุ้งซ่านมากชนิดที่เราควบคุมสติไม่อยู่จะมีความกลัวก็มีความกลัวมากจนที่สุดเหมือนกันมีความรักมีความชังมากนะในบางครั้งกิเลสมันมีกำลังมากสติปัญญาของเรามีกำลังน้อยมันเป็นอย่างนั้นแต่คราวนี้ต้องอาศัยความที่ว่าความตั้งใจอยู่ในศีลเนี่ยมันจะมีอารมณ์มากขนาดไหนก็ตามแหละเราก็จะควบคุมเอาไว้ด้วยศีลกิเลสที่มันพุ่งพ่านอยู่มันก็จะระงับลงได้เปรียบเทียบก็เหมือนกับว่าเราเอาเสือมาขังกรงไว้เราไม่ให้อาหารไม่ให้น้ำเสือเป็นสัตว์ดุร้ายแต่ก็จะหมดแรงไปเองเหมือนกันความรู้สึกยินดียินร้ายความกลัวความเกลียดความชังก็จะบรรเทาลงไปได้มันพระท่านไปฝึกอยู่ในป่าช้าในบางครั้งก็เกิดความกลัวมากที่สุดไม่มีที่พึ่งจริงๆแต่ก็เชื่อมั่นในบารมีของพระพุทธเจ้าว่าถ้าเราคิดถึงพุทโธแล้วเราจะต้องแคล้วคลาดปลอดภัยหยุดคำว่าพุทโธเมื่อไหร่ความกลัวก็เข้ามาความปรุงแต่งก็ปรุงแต่งมีผีอย่างนั้นมีวิญญาณมาอย่างนี้จะโผล่หน้ามาจะมาทำร้ายเราคิดไปปรุงแต่งสารพัดอย่างแหละเราก็มีสติดูความปรุงแต่งนั้นมาดูไปทุกวันน่ะความปรุงแต่งเนี่ยมันก็หมดได้เหมือนกันถ้าเราทนได้ถ้าเราทนไม่ได้เรากลัวเราก็จะต้องย้ายกฎกลับเข้าไปที่วัดการปฏิบัติก็ไม่ก้าวหน้าแต่เมื่อกลัวก็กลัวอยู่แต่กล้าก็กล้าด้วยเพราะมีอุดมการณ์ที่ว่าเราต้องการเห็นธรรมะบรรลุธรรมะเห็นความจริงให้ได้ถึงรูปนามเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยเกิดมาแล้วมันก็แก่เจ็บตายมันจะมีปัญหาก็มีปัญหามันจะตายก็ตายก็ยอมตายเข้าป่าช้าเป็นระยะเวลา1 เดือนก็ยอมตายกันทุกวันนั่นแหละในระหว่างวันก็สำรวมระวังด้วยเหมือนกันเพราะว่าถ้าคิดมากปรุงแต่งมากไม่มีความสงบก็ไม่มีกำลังที่จะไปต่อสู้กับความรู้สึกกลัวและความปรุงแต่ง
เมื่อเราไปผจญกับอารมณ์แห่งความกลัวนั่นจิตใจปรุงแต่งสารพัดอย่างในที่สุดก็เห็นว่าความปรุงแต่งมันหยุดไปว่าผีก็ยังไม่มาที่มันผีมันมานี่มันเกิดจากความปรุงแต่งนี่แหละถ้าปรุงแต่งเมื่อไหร่ก็ผีก็มานั่นถ้าหยุดปรุงแต่งผีก็ไม่มาก็ไม่มีอะไรเราก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าตัวที่ทำให้เราเป็นทุกข์ยากลำบากไม่ใช่สิ่งข้างนอกมันเป็นกิเลสที่อยู่ในใจของเรานี้ต่างหากที่มันหลอกมันหลอนเรามันหลอกเราให้กลัวก็ได้มันหลอกให้เราให้กล้าก็ได้กล้าในการที่พูดผิดทำผิดทำร้ายชีวิตทำร้ายสัตว์ก็ได้มันก็กล้าไปในทางไม่ถูกศีลธรรมมันหลงไปก็ได้แล้วมันปรุงแต่งสารพัดอย่างถ้าเรามาพิจารณาอย่างนี้เราก็มองเข้ามาด้านในว่าถ้าใจของเรามีสติใจของเรามีสมาธิปัญญากายวาจาตั้งอยู่ในศีลมีความเห็นที่ถูกต้องเราก็แก้ไขจิตของเราได้จิตก็ไม่ทุกข์ไอ้ที่จิตที่มันยังมีความทุกข์อยู่เนี่ยความวิตกกังวลทั้งหลายก็เพราะว่าเป็นตัวเราของเราพอเรารักซะเหลือเกินรักร่างกายนี้ซะเหลือเกินจึงปรุงแต่งถึงความกลัวขึ้นอันนี้ที่อาตมาเข้าไปปฏิบัติในป่าช้าได้ถ้าลำพังเราเองความคิดที่จะไปภาวนาอย่างนี้กำลังใจของเราก็ไม่พอแต่ได้ศึกษาได้อ่านได้ฟังธรรมจากครูบาอาจารย์จากหลวงปู่ชาที่ท่านบอกว่ากว่าที่จะมีธรรมะมาสอนพวกท่านนี้ผมก็ต้องผ่านอุปสรรคหลุมผีปากเสือมาแล้วเราก็เลยคิดที่จะไปปฏิบัติเดินตามทางท่านที่ท่านเคยปฏิบัติมาหลวงปู่ชาก็ไม่มีประสบการณ์เขาอยู่ในป่าช้าทั้ง3 วันก็มีคนตาย3 วันแล้วก็มีนกมาร้องบอกมาบอกด้วยพอตอนเย็นก็มีคนเขาหามคนตายเข้ามาประวัติของท่านโดดเด่นแล้วก็เสียสละแล้วก็กล้าหาญมากอาตมาก็เลยคิดว่าการฝึกปฏิบัติของพระก็ต้องทำแบบนี้นะก็เข้าไปฝึกพิจารณาจนเราก็เข้าใจกลัวอย่างมากที่สุดไม่มีอะไรที่เคยกลัวขนาดนี้แต่ในขณะนั้นเองเมื่อเราทำสมาธิจิตก็รวมเข้ามานิ่งแน่นใจว่างเราก็มาเดินจงกรมดูบริเวณที่เมื่อกี้สักครู่เราเกิดความกลัวก็ไม่มีอะไรพระจันทร์ก็จะสว่างเหมือนเดิมบรรยากาศก็เหมือนเดิมแต่ความรู้สึกเนี่ยมันเปลี่ยนไปจากที่เรากลัวนักกลัวหนากลัวจริงเอาจังกลัวจะตายกลัวผีจะมาหลอกมาหลอนมันเป็นอุปทานมันสมัยเด็กๆนะกลัวตั้งแต่เด็กแต่พอมีความรู้ก็เห็นว่ามันไม่ต่างกันตอนที่กลัวเนี่ยคือมันเห็นความแตกต่างคือคนตายเราคนเป็นกระดูกก็มีเหมือนกันแต่กระดูกที่มันยังเดินได้อันนั้นเป็นกรองกระดูกเกินกลาด
อยู่ในพื้นดินเป็นกระดูกที่ไม่มีชีวิตแล้วคราวนี้เมื่อมาพิจารณาเห็นใจมันก็เบิกบานเพราะเข้าใจถึงธรรมชาติว่าเป็นอย่างนี้เองเราก็ต้องแก่เจ็บตายแบบนี้เองไม่แตกต่างกันพระก็พูดว่าการพิจารณาเห็นกระดูกเกินการนี้มันก็เหมือนกับเป็นดอกไม้อันสวยงามของพระอริยเจ้าถ้าดอกไม้แห่งความสวยงามเราเห็นแล้วก็ชอบใจก็เกิดความหลงขึ้นแต่ถ้ากองกระดูกที่มันเกิดกลาดอยู่บนพื้นดินถ้าเราพิจารณาได้มันจะเกิดปีติเกิดความสุขเข้าใจในสัจธรรมความจริงขึ้นมาจะเห็นได้ว่าถ้าเรามีสติปัญญาอารมณ์ภายนอกก็ทำอะไรเราไม่ได้ถ้าสติปัญญาเราน้อยอารมณ์ก็เข้าสู่จิตใจของเราได้งั้นเราก็ต้องระมัดระวังแม้ว่าเราไม่ได้มาฝึกขนาดพระก็ตามแต่เราอยู่ทั้งชีวิตในทางโลกนี้เราก็ต้องมีอุปสรรคหลายสิ่งหลายอย่างมากทีเดียวเรามีอารมณ์มากต้องต่อสู้มากทีเดียวในขณะที่เราต้องต่อสู้กับชีวิตในการดำรงชีวิตของเราในความเป็นอยู่แต่ว่ากำลังสติปัญญาของเรามันน้อยความทุกข์มันก็จะเกิดขึ้นเราก็ต้องเพียรต้องฝึกละเตรียมเอาไว้ก่อนผู้ฉลาดเตรียมเอาไว้ก่อนเมื่อเราคิดว่าสติของเรามันน้อยเราก็จะทำยังไงต้องทำให้มากสติของเรามันหลงลืมมากไม่ค่อยได้กลับมาท่องพุทโธไม่ได้กลับมาท่องอิติปิโสไม่ได้กลับมารู้ลมหายใจเราก็ต้องพยายามเตือนละทุกวันนี้ก็มีเทคโนโลยีเยอะนะมีนาฬิกาเตือนได้นะอาจจะเตือนทุก1 นาที2 นาที3 นาทีหรือ5 นาทีก็ได้ว่าเราทำอะไรอยู่เราจะติดนะเราพุทโธอยู่ไหมเรามีสติหรือเปล่าตอนนี้หรือว่าเรากำลังหลงไปตัวเราของเราอยู่เพราะถ้าเราไม่เดินมรรคกิเลสมันก็จะเดินเพราะตาเห็นรูปหูฟังเสียงเมื่อไหร่ก็เป็นตัวตนเกิดมานั้นความปรุงแต่งเกิดขึ้นในจิตเมื่อไหร่ตัวตนเกิดแล้วที่เราจะปฏิบัติให้เห็นธรรมะเราต้องพยายามมีสติมากๆโดยอาศัยแรงบันดาลใจนะอาตมาก็อาศัยแรงบันดาลใจของหลวงปู่ชาก็ไปฝึกในป่าช้าป่าฉัดไปฝึกในป่าที่มีเสือมีช้างอันนี้ต้องการฝึกให้จิตเด็ดเดี่ยวบางครั้งก็มีประสบการณ์เจองูยาวๆตัวยาว3-4 เมตรก็มีนะเจอช้างก็มีเจอเสือก็มีก็ฝึกให้จิตมันแข็งแต่พวกเราอยู่ที่บ้านก็ฝึกได้เหมือนกันอยู่ที่ทำงานฝึกยังไงฝึกมีสติฝึกการสวดมนต์ต้องอิติปิโสมากๆวันละ108 จบในบทพุทธคุณถ้าเราเพียรจริงๆเราจะได้วันละ5 จบก็ได้5 รอบหรือ10 รอบได้นะพยายามทำอะไรที่เราไม่ได้ใช้ความคิดการงานที่ไม่ได้ใช้ความคิดจะทำกับข้าวจะล้างจานจะถูบ้านจะซักผ้าเราก็สวดมนต์ด้วยภาวนาด้วยไม่ปล่อยเราสังเกตที่ว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐานก็คือระลึกอยู่ในกายคือยืนเดินนั่งนอนดื่มทำพูดคิดเราทำอะไรอยู่ล่ะเราซักผ้าเราถูบ้านเรากวาดบ้านเราทำกับข้าวเราแต่งตัวเราภาวนาได้ทั้งนั้นเลย
ถ้าเราสนใจภาวนาไม่ปล่อยสติถ้าเราไม่ภาวนาไม่มีสติจิตก็จะปรุงแต่งคิดเรื่องอื่นไปสารพัดแล้วถ้าเรามานั่งสมาธิตอนเย็นมันก็จะไม่สงบและสงบได้ยากแต่ถ้าเราทำแบบนี้พยายามมีสติทั้งวันยกเว้นตอนที่เราต้องใช้ความคิดกับการทำการงานนะเราก็ต้องคิดแล้วก็คิดเสร็จแล้วก็ต้องวางไว้ก็มาฝึกสติมาพ่องพุทโธธัมโมสังโฆหรือจะนิพพานังคราวนี้เราต้องมาสร้างแรงบันดาลใจว่าทำไมต้องทำอย่างนี้ถ้าไม่ทำอย่างนี้จิตไม่สงบสติไม่มั่นคงเราจะต้องเจอทุกข์อยู่ข้างหน้าแล้วถ้าเราคิดว่าความทุกข์รอเราอยู่ข้างหน้าเนี่ยเราจะทำยังไงเราต้องเตรียมตัวทุกอย่างถ้าคิดว่าใจเรามันจะมีความทุกข์ละเพราะความเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์มันจะเกิดกับเรานี่เราก็ต้องเตรียมตัวละตั้งใจฝึกหัดเฉพาะเรามาเข้ากรรมฐานนี่เราก็จะมีเวลาแต่เราก็เอาวิธีการนี่แหละไปปฏิบัติได้ในระหว่างวันก็ปฏิบัติในการระลึกอยู่ในการเคลื่อนไหวไปมาการบริกรรมภาวนาการดูจิตของเราไปด้วยแล้วเราก็มองข้างในสิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์เพราะอุปทานไม่ใช่สิ่งอื่นใดไม่ใช่ใครจะมาทำให้เราทุกข์ได้ถ้าจิตของเราบริสุทธิ์แล้วไม่มีอะไรจะทำให้เราทุกข์ได้มันน้ำกิ้งอยู่บนใบบัวไม่ซึมเข้าไปในใบบัวชั้นใดนะกิเลสมันก็ไม่ซึมเข้าไปที่ใจนั่นการปฏิบัติมองมาด้านในก็จะเห็นคือมีสติดูจิตแต่ผู้รู้ดูอยู่อารมณ์เข้ามารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เข้ามาสู่ใจใจรับรู้อารมณ์ใจเป็นธาตุที่รับรู้อารมณ์ถ้าเรามีสติแล้วก็สอนจิตของเราได้ว่าอย่าไปยึดมั่นถือมันถ้าสติไม่มีสมาธิไม่เกิดหรือปัญญาไม่มีจิตก็ไปยึดถือในอารมณ์นั้นแล้วเป็นตัวเราของเราขึ้นมาทันทีคราวนี้สำหรับเราปฏิบัติใหม่ล่ะเรายังไม่ทันนะเมื่อรับรู้อารมณ์แล้วจิตก็ไปยึดมั่นถือมันแล้วเราก็สอนมีสติสอนมันไม่แน่ไม่เที่ยงนะจะเกลียดทำไมจะรักทำไมจะชังทำไมวันนี้ตื่นขึ้นมาเราจะไม่โกรธใครเราจะไม่คิดปองร้ายใครเราจะไม่พยาบาทใครเราจะมีเมตตากรุณาพอเกิดขึ้นมาทุกคนก็ปรารถนาความสุขไม่ต้องการความทุกข์กันทั้งนั้นเมื่อทุกคนไม่ต้องการความทุกข์นี่เราก็จะไม่เพิ่มความทุกข์ให้กับใครนี่เราตั้งใจไว้แต่ความตั้งใจนี้ไม่ใช่ว่าความโกรธจะไม่เกิดมาเมื่อเรารับรู้อารมณ์ด้วยมันก็โกรธเหมือนกันนะแต่ก็ฝึกมันโกรธอะไรเดี๋ยวเราก็จะตายแล้วใช่ไหมจะรักอะไรจะชังอะไรชีวิตมันไม่แน่นอนนะความตายเป็นของแน่นอนเราต้องตายแน่ที่สุดชีวิตนี้คือความตายเพราะบางครั้งโกรธอย่างรุนแรงฟุ้งซ่านอย่างรุนแรงรักอย่างรุนแรงหลงอย่างรุนแรงเอาอะไรไม่อยู่ก็ใช้พิจารณาว่ามันต้องตายนี่เป็นอุบายวิธีหลวงปู่ชาก็สอนอาตมาก็นำมาใช้แม้ว่าในบางครั้งเราจะรู้สึกยินดีพอใจในอาหารในน้ำผลไม้หลวงปู่ชาก็ยังสอนแล้วว่าไอ้เนี่ยมันเป็นที่ถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่นไปติดสิ่งใดแล้วเราจะต้องมาเกิดมาตายนะถ้าเราพิจารณาเนี่ยว่าเรายึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดพอใจแล้วก็มาเกิดมาตายอีกเราไม่ได้มาเกิดครั้งแรกในโลกนี้เกิดมานานแล้วมาแก่มาเจ็บมาตายชาตินี้ก็ต้องแก่เจ็บตายอีกแล้วทำไมมันจึงกลัวตาย
แต่ไม่กลัวการเกิดเพราะการเกิดเป็นเหตุให้เรามาตายถ้าเราจะกลัวตายนั่นเราต้องกลัวการที่มาเกิดก็ต้องตัดหนทางที่จะไม่มาเกิดที่จะไม่มาเกิดที่จะมาแก่มาเจ็บมาตายมันก็จะไม่มีเราก็ต้องมาฝึกกันพยายามเห็นโทษว่าเราเกิดมาทุกชาติก็ตายทุกชาติกระดูกที่ของเราในโลกนี้มันจะมากมายก่ายกองนะภูเขาที่สูงที่สุดนี่ก็คงจะน้อยเกินไปด้วยเพราะเราตายกันมาเป็นนับไม่ได้เมื่อรับไม่ได้กระดูกของเราเนี่ยคงจะมากในโลกนี้ของทุกคนเมื่อเป็นเช่นนี้เอาละชาตินี้เราจะพยายามมีสติสำรวมกายวาจามีศีลมีทานและลดความละความเห็นแก่ตัวพยายามภาวนาฝึกจิตใจเป็นหลักแสวงหาจิตใจเป็นหลักไว้แสวงหาข้างนอกเราก็ต้องแสวงหาในการดำรงชีวิตของเรานะแต่เราก็ไม่ทิ้งในการแสวงหาจิตเพราะจิตตอนนี้มันเป็นจิตที่ถูกกิเลสครอบงำถูกนิวรณ์ครอบงำไว้มันไม่สงบมันวุ่นวายเห็นไหมเรามาภาวนากันคิดไปนู่นคิดไปนี่ละไม่สงบละเราก็ต้องฝึกวางเมื่อเรากลับจากที่ทำงานเราก็จะต้องวางอารมณ์แล้วอารมณ์ที่ทำงานวางไว้แล้วนะปิดใส่ลิ้นชักไว้ใส่ปิดคอมพิวเตอร์ปิดอะไรทั้งหมดแล้วเราวางมุ่งการพิจารณาบริกรรมภาวนาให้มากซึ่งในเบื้องต้นก็คงยังไม่ได้หรอกเราจะสงบเลยนะมาก็จะเล่าประสบการณ์บ้างอะเมื่อก่อนเคยนั่งสมาธิตอนอายุสักประมาณ17อายุ17 ปี18 ปีนั่งก็สงบเย็นสบายกายเบาแล้วต่อมาก็เพลิดเพลินไปในอารมณ์ทั้งหลายไม่ได้นั่งต่อมาก็มีความรู้สึกทำไมมันเป็นทุกข์ขึ้นมาในใจได้ความวิตกกังวลความกลัวก็คิดถึงการนั่งสมาธิที่เคยผ่านมามันเย็นสบายก็กลับมาปฏิบัติในวันแรกๆมันยากมากนั่งสมาธิ5 นาทียังไม่ได้เลยนะมันร้อนไปหมดดูใจแล้วพอมีสติดูที่จิตใจทำไมมันร้อนขนาดนี้เห็นไหมจิตใจมันร้อนนี่ไม่ปกติแล้วก็เลยฝึกก็เริ่มฝึกพยายามนั่งนานขึ้นก็ได้เป็นชั่วโมงละแล้วก็ได้พิจารณานะนั่งไปจนกายเบาจิตเบาสบายถ้าวันไหนไม่สำรวมระวังจิตฟุ้งซ่านก็ไม่สงบแต่อาศัยว่าเราจะมุ่งมั่นที่จะเข้าใจในธรรมะเพราะเห็นทุกข์เห็นทุกข์แล้วเมื่อเห็นทุกข์เราอยากจะต้องการออกจากทุกข์ก็มีหนทางที่เดินคือศีลสมาธิปัญญาก็ยังไม่เข้าใจในทางเดินที่มันชัดแจ้งนักหรอกแต่ต่อมาเห็นความสมมติวิมุตติมาเนี่ยใจมันสว่างไสวเห็นทุกอย่างไม่มีเกิดจากความปรุงแต่งตัวเราของเราไม่มีสรรพสิ่งทั้งหลายเป็นความว่างเป็นพุทธะเป็นอนัตตาก็เข้าใจในทางดำเนินแล้วว่าศีลสมาธิปัญญานี่เป็นทางเดินที่แน่นอนให้เราทำจิตให้สงบบริกรรมภาวนามากๆหรือพิจารณามากๆเพราะจริตนิสัยคนปัจจุบันนี้คงจะเป็นการใช้ความคิดมากอยู่กับคอมพิวเตอร์เราก็ใช้ความปรุงแต่งรวดเร็วมากเห็นไหมเราจะพิมพ์ในแป้นคอมพิวเตอร์ในโทรศัพท์ในโน้ตบุ๊กก็ตามเราพิมพ์เร็วมากจิตสั่งกายทำงานเราต้องบริกรรมภาวนาเร็วแบบนั้นถ้าเราไม่เร็วขนาดนั้นก็จิตมันปรุงแต่งเร็วกับคนสมัยก่อนโลกมันเจริญขึ้นมามันก็ทำให้ใจเราฟุ้งซ่าน
มีความวุ่นวายมากขึ้นเราก็ต้องมาฝึกจิตของเราให้มากขึ้นโดยการบริกรรมภาวนาโดยการพิจารณาอยู่เสมอถ้าเราเผลอสติไปกลับมาใหม่กลับมาพิจารณาใหม่ทำอย่างนี้แหละพยายามฝึกฝนอบรมอยู่ไม่ขาดหรอกถามว่าฆราวาสจะเห็นธรรมได้ไหมเห็นธรรมได้เพราะธรรมะเปิดเผยอยู่แล้วเรามองไปดิต้นไม้ภูเขาที่ต้นไม้ถูกลมพัดมาก็ฉีกขาดไปโต๊ะที่ตั้งอยู่ก็ถูกต้นไม้ทับพังไปเห็นไหมความไม่เที่ยงก็ปรากฏขึ้นมาซึ่งเมื่อก่อนเราอาจจะมองไม่เห็นน่ะความจริงมันก็จะเริ่มไม่เที่ยงมาแล้วแต่มันเพิ่งมาบังเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ฉะนั้นสรรพสิ่งในโลกนี้เนี่ยต้นไม้ที่เจริญเติบโตขึ้นมันก็ล้มไปธรรมชาติทั้งหลายก็เปลี่ยนแปลงไปน้ำแข็งบนภูเขาบนมหาสมุทรขั้วโลกก็ละลายไปเพราะโลกมันร้อนมันก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้มันไม่เที่ยงแล้วมีอะไรเที่ยงแท้ในโลกบ้างความเที่ยงก็มีอยู่ก็คือความที่มันไม่เที่ยงนั่นเองความที่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลงมันเที่ยงแท้ๆที่จะต้องเปลี่ยนแปลงมันร่างกายนี้ก็ต้องเที่ยงแท้ๆที่จะแก่ที่จะเจ็บแล้วก็แตกสลายแล้วเราเรียกว่าตายคือเซลล์มันเสื่อมหมดแล้วแต่ตอนนี้ก็สำคัญมายึดเอามาว่าเซลล์ทั้งหลายเป็นเราทั้งหมดเลยกองดินกองน้ำกองไฟกองลมเนี่ยก็เป็นเราแต่ธรรมชาติเขาไม่ได้เป็นเราเขาไม่รู้เรื่องหรอกเขาจะแก่เขาก็แก่เขาจะเจ็บเขาจะตายเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่ได้ทุกข์ร้อนด้วยนะร่างกายนะผมขนเล็บฟันหนังกระดูกในร่างกายอวัยวะน้อยใหญ่เขาไม่รู้เรื่องคนที่ทุกข์เนี่ยก็คือจิตที่มาอาศัยอยู่มันเราใส่บ้านเรือนหลังหนึ่งอยู่ละบ้านเขาแก่ไปผุไปพังไปเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะแต่เจ้าของบ้านที่อยู่เนี่ยเดือดร้อนต้องซ่อมต้องแซมต้องดูแลแต่มันซ่อมแซมไม่ไหวนะก็ต้องรื้อทิ้งไปใช่ไหมต้องสร้างใหม่อันนี้ตัวจิตเนี่ยมันก็มาสร้างภพสร้างชาติก็มาเกิดในภพที่มีธาตุสี่นี้ก็เพราะว่ายังมีความหลงความยินดีอยู่นั่นเองเราก็ต้องมาฝึกกันชีวิตที่เหลืออยู่มันไม่แน่นอนจะมีอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้มันอาจจะหมดไปเร็วๆนี้เราก็ไม่ทราบอีกแล้วเรามันจะตายตอนไหนตายที่ไหนในบนบกในอากาศในทะเลในน้ำตายด้วยโรคอะไรก็ไม่รู้แต่ตายถ้าเรารู้ว่าเราต้องตายแล้วเราก็มองในโลกนี้สิมันเป็นของใครแล้วทำไมทุกคนจะมาแย่งอะไรกันในโลกนี้มากมายเสียเหลือเกินแล้วนั่นเด็กความหลงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็สอนทีละน้อยสอนหลักให้เรารู้จักการทำทานนี่ก็เพื่อที่จะแบ่งออกไปอุปทานมันน้อยลงบุญเกิดขึ้นสอนให้รักษาศีลก็มามีกำลังใจที่จะชนะกิเลสไม่ทำตามอารมณ์ทำตามความรู้สึกองค์ก็สอนลึกซึ้งไปในเรื่องอานิสงส์ว่าทานศีลนี่ก็เกิดความสุขแต่เราจะไปติดในความสุขนี้ไม่ได้มันไม่จีรังยั่งยืนแม้ทำสมาธิเป็นความสุขก็ไปติดในสมาธิดิ่งไปอย่างเดียวไม่ได้พอหมดกำลังสมาธิมาแล้วมันจะมาเกิดอีกพระพุทธเจ้าทรงค้นพบว่าธรรมทั้งหลายมีเหตุมีปัจจัยเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมีเหตุก็เกิดขึ้นหมดเหตุก็ดับพระองค์จึงบรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนแนวทางให้พวกเราก็เดินเราโชคดีไหมเราพบกับธรรมะของพระพุทธเจ้าเราเกิดมาชาติไหนเราจะมาพบอีก
ถ้าเราคิดว่าสิ่งที่เราแสวงหากันอยู่นี้เราเอาไปไม่ได้เราก็คงจะต้องพยายามเอาสิ่งที่เอาไปได้ต้องมีปัญญาว่าสิ่งที่จะเอาไปได้ก็คือความดีบุญกุศลยิ่งการภาวนานี้เป็นมหาบุญมหากุศลอย่างมากที่จะละตัวเราของเราได้เอาละเราต้องพยายามปฏิบัติมีแรงบันดาลใจของเราทำให้เต็มที่นะในชีวิตนี้ขอให้ทุกท่านจงประสบความสงบแล้วก็มีปัญญากันทุกท่าน The translation. So you're welcome to sit in meditation while you're listening. So Lumpur started off by saying homage to the Blessed One, the Noble One, the rightly self-awakened One. And as we're sitting in meditation, listening to the Dhamma, and you can just sit in a normal meditation posture, just whatever you're used to. If you're used to having your hands in Anjali, then you can do that as well. So yesterday morning I spoke about this kind of straight path of practice. So the talk was directly on the path of practice. And maybe it's possible to give a deeper talk than this. But in speaking about giving talks on this path of practice, it's necessary for us to be able to understand this first. Because sometimes there's a lot of thinking going on. Sometimes the mind's very scattered. There can be a lot of aversion. It can be all over the place. And the mindfulness just doesn't stay with us. And at times you can feel terrified and feel like it's not possible for any more fear to come up. There can be great feelings of love or hate. And when this happens, then the defilements, they have a lot of power behind them. And our mindfulness and wisdom can be very weak. So the practice and our lives can be like this at times. So what we need to do is to find something that we can depend on, to have sincerity in keeping sila. And that's the first step. That no matter how strong these emotions are, no matter how many of them we're feeling, we're determined to stay restrained within the precept. And when we do this, then the defilements, even though they may be very great, they'll steadily start to reduce. And the comparison that's given is like a tiger that's in a cage. And if we don't feed that tiger, we don't give it anything to drink, anything to eat, then that animal, which before was very fierce, quite violent, will start running out of energy. And so it's the same with our feelings, these feelings of pleasure towards the things of the world, the feelings of displeasure, fear, hate. And these, when we don't feed them, will steadily start to reduce. And that's just like the monks who go to practice in the charnel grounds. And charnel grounds, for those of you who don't know, they were used in previous times in Thailand. They used to have one outside every village, and when people died, they would put their bodies there. Sometimes they would cremate them, sometimes they would just leave them in the forest. And so when monks go to these places to practice, there can be a huge amount of fear. There can just be this severe terror that comes up, and it feels like there's nothing really to rely upon. But at the same time, there's a belief in the greatness of the Buddha. And they think that if they stay with this word of Buddha, then they will be safe. But if the mind isn't with that word, Buddha, then it'll go and think. It'll get very scared and it'll start proliferating upon that fear. Start thinking that there are ghosts here and they're going to come and get me. They're going to come and harm me. And the mind goes off like this, just
believing and giving rise to all these stories, thinking in this way. But if we have mindfulness, then we can look at this proliferation. And so we try to do this during the entire day. That if our mindfulness gets sent outwards, we need to come back and we need to endure with these things. And because we know that if we don't endure, then these feelings will come up very strong. This fear will come up very strong. If there's no endurance, then these monks, they'll have to flee back to the monastery. And if they do this, then their practice won't develop. So even there's a lot of fear, there's also bravery that comes up as well. And this is because of this ideal that we have, this purpose that we have to see the Dhamma, to see into the truth of inconstancy, stress, and not self. That having been born already, we must get old, get sick, and die. And so even though staying in these places, these scary places, problems may arise, there may be dangers, but these monks accept that. And they accept that if they die, then they die, and that's okay. And so for myself, I went to stay in a charnel ground for 1 month, and I had to accept the possibility of death every single day. And so I was staying there just during the night time, but even during the day, I had to really collect my mind, to be very cautious, so that it wouldn't go and think a lot, it wouldn't proliferate a lot, so that there would be some peace there. Because if there wasn't peace, then I wouldn't have any energy to fight with all the fear, all of the feelings that came up during the night. And when the mind is with that fear, and that fear is strong, then it can really proliferate very heavily. But even though this happens, you can also see that when we carry on practicing, then at some point it needs to stop. And when there's no proliferation, then no ghosts come. Nothing comes to get us. But it's as soon as that proliferation happens that ghosts suddenly appear. But when there's an absence of this thinking, this narrative, then all the ghosts disappear. We see that really there's nothing left. So in the beginning, we need to understand that the suffering that arises in ourselves, there are things which bring this up. There are things which create difficulties for us. And the cause of this, of our suffering, of our difficulties, it doesn't exist outside of ourselves. What it is the defilements there within our hearts. That's which tricks us into feeling fear. They can also trick us into being brave in speaking and doing things which are harmful, which aren't correct, which can destroy the lives of beings, trick us into not keeping our precepts, trick us into being deluded, into thinking about many, many different things. But if we contemplate, and then we can bring our awareness and our focus back inside of ourselves. If we have mindfulness, samadhi, and wisdom, and then our actions of body and speech, they'll be collected within sila, and we'll also have right view. And this can adjust the mind and bring it back to a place where it's right and correct, where the mind isn't giving rise to suffering. Because when the mind is suffering, then all these feelings come up. There's a lot of anxiety there, for instance. And this is because we have a me and a mind that's present. It's because we have this anxiety, because we have such great love for these bodies of ours. And so this is what inspires all of the fear, all of that proliferation to be born. So when I went to practice in these charnel grounds, I gained this thought to go there to practice. I had the energy to do it because I had heard about my own teacher's practice, about
the lives of these great forest masters, these forest monks. But if I depended just upon my own energy, my own efforts, my own thinking, then I wouldn't have had what it would have taken to have gone to practice in these places. And so I listened to my own teacher, to Luang Cha, and he said that in order for him to have gained this Dhamma that he's teaching all of us, he had to pass through many obstacles. He had to pass over the graves of ghosts. He had to pass through the jaws of tigers in order to get this Dhamma. So I heard this and I thought, well, I need to practice like this as well. I need to follow in his footsteps. So I went to go into these charnel grounds and practice just like my teacher had before. And so he had this experience there in these charnel grounds. And one of these experiences that's in his biography is that for 3 days in a row, there were 3 different corpses that were brought in. And there was a bird, a crow, that would warn him before each of these corpses was brought in. And so all throughout Luang Por Chah's life, he gave up a lot, he sacrificed a lot, he was extremely brave. And I thought, well, I have to practice like this as well, that this is what a monk does, and this is what I need to do. And so I went to train, I went to contemplate, and till I felt the most extreme terror possible. But something that I'd never experienced before. But even though there was that such great fear, I still practiced an uncertain meditation. And then when my mind came together into stillness, then it turned empty. And I went out to do walking meditation back in the very same spot where I was terrified before, and there wasn't anything. And the moon was shining very brightly, just like it was before when I was afraid. The atmosphere was no different than what it was before, but all of my feelings had changed. That this great terror that was there, being terrified of death, that ghosts would come and try to harm me, try to mess around with me. And this was actually something that had been instilled in me since I was a very young child, this fear of spirits and ghosts. But when knowledge arose, then I could see that there was no difference between these things. That when fear was there, I'd separate it out, I'd discriminate, thinking that this is a dead body and I am alive. And but really, people who are alive, they have bones as well. They've got a skeleton as well. It's just we think that that skeleton is alive. And the bones that are there on the ground or buried in the earth, they don't have life anymore. But when I contemplated, and I could see that really this isn't the case, I could see the truth, and my mind became very joyful. And I understood the nature of things like this. That I too needed to get old, needed to grow sick and die, just like these people, these dead bones. And there's no difference between the two of us. And as I was looking at these bones, they appeared to me as flowers, the flowers of the awakened beings, of the noble beings. And if we look at normal flowers, the flowers of plants, it's possible to get deluded in those. But when we look at these bones in the earth, if we contemplate well, then joy and happiness can arise. And this comes from an understanding into the truth that we have gained. So if we have this mindfulness and we have this wisdom, then nothing external to us is able to affect us, to have a damaging effect on the heart. If that mindfulness and wisdom is quite weak, though, then all of the experiences that we meet with will gain entry into our minds. And so we need to be cautious.
But it's not that all of us need to live like a monk. For those who live lives in the world, it's still possible to train. It's just bring up this quality of generosity and do that a lot. And there's also many, many things that you have to struggle with in our lives. There are many obstacles, there are many difficulties. And when this mindfulness and wisdom, when its strength is quite weak, then when we meet with these problems, then suffering arises. So we really need to try to put in our effort to prepare ourselves first. And those people who have wisdom, they will prepare themselves first. So if our mindfulness is quite weak, then what do? Well, we have to do it a lot. We have to develop mindfulness a lot. If that mindfulness gets distracted or it leaves us, and it's difficult to bring it back, we need to try to remind ourselves. We keep these objects of Buddha or maybe the chant itipiso or looking at the breath, but when this leaves our awareness, we need to remind ourselves to bring it back. And now there's a lot of technology in this world, and we can make use of that. So we can set a timer on a clock, for example, and maybe every minute we can set a beep. And when it goes beep, then we can ask ourselves, what are we doing right now? Is my mind with Buddha? Is my mindfulness here? Is my awareness in the present moment? Am I getting deluded in me or mine? Because if we don't walk this noble path, then the defilements will be walking, and they'll be walking over us. So we need to see that when the sense of self arises, then there'll be proliferation in the mind. And that proliferation then goes to feed into that sense of self again. So we need to practice to see into the Dhamma, to bring up our efforts to have great amounts of mindfulness, to raise up our inspiration towards this practice. And so just like how Lumpur Cha went out to stay in charnel grounds and forests, I followed his footsteps, and I went to stay in these places as well. And when you're there, it's necessary to really train a lot. And so I went out to these forests, and I met with quite scary things. There was one time I came across a snake that was 4 meters long, and came across elephants in the forest and tigers as well. But I went there to train my mind. For us living at home, however, then how do we train ourselves? And is it possible to train ourselves while we're working? Well, when we're doing this, when we're engaging in our occupations, then we have mindfulness and we do a lot of chanting. We can go through this recollection of the Buddha, the chant itipiso, many, many times, and do this 108 times. And perhaps if we've got sincere effort, then in the space of one day, we can go through 5 rounds or 10 rounds. And we do this to reduce the thinking that we have. And when we are working or engaged in something that doesn't require our thought, such as cooking or mopping or washing the dishes, washing clothes, then we can be chanting as well. We shouldn't just let this practice go. Because we'll observe that this recollection of the body, of Kaya Nupassana, Satipatthana, bringing our mindfulness into the body, it's something that we can do throughout the day, whether we're standing, walking, sitting, or lying down, or whether we're speaking, whether we're listening, whether we're thinking, then we're mindful, we're asking ourselves, what are we doing right now? If we're washing the dishes, if we're mopping, if we're cooking, then we should be practicing as well. And so we do this, and we don't just put our mindfulness down, we don't allow that to just go. Because if we don't meditate, if we don't have mindfulness, then the mind will be thinking a huge amount. There'll be this great strength through the inner narrative that it gives rise to.
And then when we go to sit in meditation in the evening, it'll be really tough to bring our minds to peace. But if we try to keep our mindfulness, however, then we'll be able to bring the mind more easily to peace. And when we're working, then we try to bring up these objects and try to think about them often, try to put down other thoughts of the mind. So we can recite Buddho, Dhammo, Sangho, or Nibbanang, Nibbanang. We need to bring up our efforts, our inspiration, our motivation to do these things. We can ask ourselves, why do we need to practice like this? Because if the mind is always thinking, and if there's no peace to the mind, then there won't be any mindfulness. And we are taught that we're going to have to meet with suffering in the future. And when we think this, that suffering is awaiting us in the future, then what should we do right now? How should we prepare ourselves? We see that in this world we have to meet with loss. We have to meet with censure or criticism. We have to meet with loss of status. We have to meet with painful things. And this is natural for all of us. So we need to prepare ourselves to really put our efforts into this training. And now we have this meditation retreat, so we also have the time to do this. But we should take these methods that we learn and put them into practice in our daily life to bring up this recollection, bring up these meditation words, to look at our minds, look what they're doing. Because we see that there's the cause of suffering that we experience, and that cause is attachment or clinging. No one's able to make us suffer. And if the heart is pure, then there's nothing there that can cause the heart to suffer. And it's just like how the water on a lotus leaf runs off that leaf. None of it gets seeped in. And so too, the kilesas, when the heart is pure, aren't able to seep into the heart. So in this path of practice, we need to be aware. We need to have mindfulness looking over our own mind, to have this inner awareness, the one who knows. And whenever any sense impressions arise, whenever any emotions come up, whenever we see anything, hear anything, smell anything, taste anything, touch anything, then it's normal that these things will come into the heart. And when the mind experiences them, knows them, then we need to be cautious. Because this mind, it is an element which receives these sense impressions. And if there's mindfulness present, then we're able to teach our own minds, teach them, don't attach to these things. But if we don't have mindfulness there, however, then we won't have samadhi, we won't have any wisdom. And the mind will just get sent out. It'll get lost in these sense impressions. And when this happens, then instantly a sense of self arises. So for us now, we're practicing, and we need to try to keep our mindfulness up to speed, so that when our mind meets with these sense impressions, we don't send our mind out towards them, but rather we have our mindfulness there, teaching our own hearts. These things are not sure, they're inconstant. What's the point in loving? What's the point in hating? These things are not sure. We teach our minds in this way, so that they don't give rise to these states. And every morning when we wake up, we tell ourselves, today I'm not going to give in to anger. I'm not going to think thoughts of ill will. I'm going to try and have kindness and compassion, because all beings that are born, every single one wishes for happiness. No one wants to suffer. And so I'm not going to act in any way that gives more suffering to anyone. So we set our intentions in this way. But it's not the case, however, that when we set our intention like this, that we won't feel any of these things. We won't feel any anger, we won't feel any aversion, we won't feel any suffering. But what we do is, when we experience these things,
then we teach our minds, we train our minds, and we tell them, what's the point in getting angry? You're going to have to die, aren't you? Why would you want to love anything? Why would you want to be afraid of anything? You're going to have to die. That life is uncertain, death is certain. Death is the culmination of my life. My life must end in death. And sometimes anger can be very strong. Sometimes the proliferation can be very intense, can feel great attraction and love. But we need to contemplate death at this point. And this is a method that Lumpur Cha taught. And I took this and I used it to practice as well. And so sometimes these feelings are very strong. Sometimes there's a lot of attraction, desire towards food, desire towards fruit juice even. And so Lumpur Cha, he taught that wherever it is that we're attached, that becomes the cause for birth. If we're attached to anything, then we'll need to get born. And when we're born, then we'll need to die. So whenever there's any attachment towards anything at all, then what will come from that is birth and death. So we get born first. But this isn't the first time that we've been born, this present life. We've been born many, many times before this. And we've grown old, we've gotten sick, we've died many, many times as well. This isn't the first life that this has happened. And so why should we be afraid of death? Shouldn't it be better to be afraid of birth? And why aren't we afraid of birth? Because that birth, it's the cause for death. If we're afraid of death, then we need to be afraid of birth as well. If we're able to cut off birth, then we're also able to cut off old age, sickness, and death. So we should see the drawbacks in these things. Now, whenever we're born into any form of life, then we'll need to experience death in each and every one of those lives. And this is the same for every single being in this world. And for us, we've died many, many times in this present world. And the amount of bones that we have left behind, it's higher than even the highest mountain, because the number of times we've died is countless. And this is true for every single person here. So when we see like this, that things are this way, then we should try to bring up a lot of mindfulness here in this present life, to be restrained, to be composed in our actions of body and speech, what we call sila, to have this quality of sacrifice, of generosity, giving up our selfishness. And then we come to try to train our minds, to give them a strong foundation. We seek out our own hearts, and we search for our own minds. And that's what we need to do in this life, that we don't just throw these things away, we don't just leave them neglected, but rather we seek out our own minds. Because now, in their present state, these minds have kilesas covering up over them, and there's no peace, they're all scattered. And do we see this? So we need to try to come together to practice like we are now. And if there's all this thinking that's going on, then there won't be any peace. So we need to train to put this thinking down, to let it go. So like when we go off to work and we come back home again, we need to put all those things in the past down, all the things that we've met with during that day. We put it away into a drawer. We open up a cabinet, we lock it inside. And then we shut down our computer and we come to practice, to contemplate, to reflect upon these mantras that we use. In the beginning, however, maybe we can't do this, and we just aren't able to bring our hearts to instant peace. And I experienced this as well. When I was about 17 or 18 years old, I practiced meditation,
And I felt like there was a lot of coolness and peace and lightness there within the body and the mind. But after that, I became amused and distracted in the things of this world, and I forgot about practicing. But after some time, I thought, well, why is it that there's all this suffering there in my mind now? There's all this fear, there's this anxiety. So I came back, or I remembered that when I used to sit in meditation, then there used to be peace in my life. So I came back to practice again. And on the first day, I wasn't even able to sit for 5 minutes. I was so agitated, so stirred up. When I saw that the mind was in such an agitated state, it was abnormal, just how much kind of heat there was in the heart. So I determined to sit for longer and longer, and after some time I was able to sit for an hour. And then I came to contemplate while I was sitting, and there was ease that came both in the body and mind. You'll see that, well, I saw that when I wasn't composed or cautious throughout my daily activities, then when I came to sit in meditation, it just wouldn't be peaceful. But when I didn't have this intention to compose myself, then there would be peace. So we see that we need to set our focus on understanding the Dhamma, just like I did when I was younger, because I saw the suffering there within me already. And the suffering compelled me to find a path out of suffering. And I took up this path of sila, samadhi, panya, of virtue, collectedness of mind, and of wisdom. But initially, I didn't really understand this path with clarity. But it was when I saw into the nature of conventions and experienced liberation that my heart became very bright through this knowledge. I saw that really there's nothing there at all. There's no self. The self, it's just not there. There's no me, there's no mine. Everything's empty. Everything is Buddha. This nature of awakening, of knowing that all things are anatta. And I understood this path of practice in this way. That this path of practice of sila, samadhi, panya, it's something that is sure. That is something that will bring us to peace. So we can take up these meditation words, or we can contemplate, and that depends upon our own character, depends on what our minds are inclined towards. Because these days, people like to think a lot. Many of us use computers and technology, and when we're using these, then our thinking can go at a great speed. Just like when we're typing something, we can type very, very fast, that our bodies order the mind and the body, our minds order the body to type like this, and then the body follows very, very quickly. So when this is the case, then we need to bring up these mantras with great speed as well. Because if we don't recite them quickly, then the mind will be proliferating quickly instead. And so we see that now this world has developed and people's minds are far more scattered than they were before. They're much more chaotic, they're much more stirred up. And so we really need to focus on training our minds to either be contemplating or reciting these mantras. And whenever our mindfulness leaves us, then we bring it back again. We contemplate once more and practice in this way. We keep going, we don't let up. And some people ask, is it possible for lay people to see the Dhamma? And that it is possible, because the Dhamma is something that is already opened and revealed. And perhaps we see a tree that's fallen over, and it's fallen onto a cabinet, and it's destroyed that cabinet. And here we can see the inconstancy of these things, of the tree and of the cabinet. But before it fell, it was quite difficult to see that. But really, both of these things were already inconstant. They're already changing. It's only now that these ideas are able to come into our mind when we see them destroyed or fallen over. So really everything in the world is this way. Everything is of the nature to change.
Just like we see these days with the ice that's melting, or the ice in the Arctic and Antarctic, the ice in the mountains, the sea ice that's there. This is starting to melt. And the world heats up, then it changes like this, that these things are inconstant. And so this inconstancy, it's something natural to the world. And the one thing that is constant is the state of inconstancy, that everything changes, everything must change. That constancy is there within change. This body is constant in the fact that it will always have to grow old, get sick, and die. That all these cells must deteriorate. But then we go and attach to every single one of them and believe that I am the cell, that this collection of earth, water, fire, and air, it's me. But we need to teach ourselves that this isn't the case, because nature doesn't say, this is me. It doesn't know these things. Old age, it doesn't know that it's old. Sickness doesn't know that it's sick. Death doesn't know that it's dead. Suffering doesn't know that it's suffering. And these things, the body doesn't know that it's suffering either. It doesn't have a clue about these things. All of the hair of the head, the hair of the body, the nails, the teeth, the skin, all the things in this body, they don't know that they are those things. But when suffering comes up, then our minds need to take something to depend upon. We have the suffering and in this body, and our minds come to depend upon these bodies. They take residence in them, just like how we take residence in a house. But when that house gets old, when it starts to break, then we need to fix it. And when we're not able to fix it anymore, then we have to just let it go. And we have to get a new home. And so the mind is the same. When it's not able to reside in this body anymore, then it'll have to find a new birth. It'll have to find a new life. It'll take residence again in these four elements. And it's the delusion that we have. It's the pleasure that we find in these things that necessitates our taking another birth. But we see also that when there isn't birth, then there also won't be death. And so the bones that are here within this body, or the air that's there, the water that's there, it doesn't know that it's alive, it doesn't know that it's dead. But we are going to have to die for sure. And we don't know where we'll die, we don't know how we'll die. Whether we're going to die in the air, whether we'll die on land, whether we'll die in the water, we don't know that. But we do know that we will have to die. And when we know this, that our death is something sure, then we should look at this world and see what's really here. And what is it that people are so lost in? Why is it that people scramble over the things of this world? It's because they're deluded. And so the fully self-awakened Buddha, he taught like this, in this way, that things are this way. And he taught this path of practice, this gradual path, that which steadily teaches us to reduce the clinging that we have. And so we take up the practices of generosity and of virtue. And this trains us to fight against the defilements in our hearts, not just follow all of the emotions that we feel. And then the Buddha taught the path in more and more profound levels, that the benefits of sila, of virtue, is that of happiness of heart. But this happiness is also something inconstant. Even the happiness of samadhi, of collectedness of mind, this is too something inconstant. And if we attach to that, then that thing is going to change. So the Buddha taught that all of these things are dhammas, these are phenomena which have their causes to arise, to stay for some time, and then cease. And when that cause isn't present, then it will disappear. And this is how the Buddha was able to attain to that state of awakening. And then he taught this path to us, something that we should walk.
So now we're very fortunate to have met with the Dhamma of the Buddha. So what should we do now? And what should we do with our lives? And we should think that whatever it is that we gain from this world, it's all inconstant. It's all something that's not sure. None of it are we able to take with us when we pass away. So we should put our efforts into finding something that we can take with us. And that is goodness, it's skillfulness, it's merit. So we put our efforts into this, into raising up skillfulness. And a great method of doing this, a very high method of doing this, is the meditation that we're all doing now. This is something very skillful, something which takes us to abandoning this ego, a sense of self. So we try to practice, we try to raise up our motivation, our inspiration, to give it the best that we can in this life. So may all of you meet with the Dhamma. May all of you meet with peace of heart. May all of you gain wisdom.